Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kali nae mr-euq jeq-anr hageuf-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Lormav deuvma 4 deuvyaq 25-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui mrbanq lavlaeq-euq baqdanae, Yeqsur aqcawq-euq aqlaf-eu lafkhoer bi anaeq-euq mae. Aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf ghofdaef lar-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqdui yawlaeq jeq-anr nae buq-ir-eu, Miqyaer-euq maeqshi aqdui iqbax lavdzae jir-awr, yawbanq yawlaeq yawqjeq navluf-anr nae bibuq-ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf Yeqsur mirkhanqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq shirdan-euq mae laer aerngae tiqjawr, heu-aq, Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq shirdan-euq mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq yarkhaq bidar dan-euq mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur-anr jan nar-aq, aryaer huiq-eu nyiq jeq dovlar-eu mae. Yawbae jeq-aq, nawq-anr mqmaq maqbyav zarzir biza-eu gharduq, Yeqsur nae nawq-eu gharduq shirdan-euq gar hageuf-awr noeqkeuv-eu jeq mae. Mqmaq maqbyav zarzir hageuf-eu laer aer-eu teu-aq, nawr daefpov daefpar-euq mae laer aermawf-eu mae. Nymq-mr nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Dzeurlaf-euq arhu arnan maqjav-eu tsawrhaq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17-eu lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae nymq-mr nawr-aq, Yeqsur Kali lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Nawr dawqtsuif heu-anr aqdirmar yaghuv shaw-eu aryaer huiq-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaq yawshuif deuq-eu iqbax gharduq shirdan-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr daefpov daefpar nae zalaf-euq daefzir yawshuif teu-aq, Miqyaer-euq daef-eu jeq mae. Iqbax maqkeuq-a. Kali lafkhoer tsawrhaq yawshuif deuq-aq, aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer baedov laf-euq mae. Erpersu deuvma 4 deuvyaq 24, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 10 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawshuif dmdav-euq mae. Yawshuif khoerghaq-aq, aqyawf-anr bae-euq ghaq-euq saevdzeuf lof-aer bidur larni, siqnya-eu tsawrganr bi lavshuif-euq mae. Heu-anr siqnya-awr nae noeqkeuv-eu-aq, aqjeq mirnae nawr bi lavshawr-eu nga laer ghovshaw nya lar-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof aertaq-euq, aqdui mrbanq lavlaeq-euq baqdanae, Yeqsur aqcawq-euq aqlaf-eu lafkhoer bi anaeq-euq mae. Aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf ghofdaef lar-euq mae laer, Lormav deuvma 4 deuvyaq 25-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Nymq-mr nawr shawrlar-euq nar-aq, nawr-aq Miqyaer naeq-aer laqkhaq caer-awr, Yeqsur Kali lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Heu maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nuikhanr bishir-awr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq, yawqnan navluf laejae laejae-aer shaqluf-eu mae. Aerkhawf, aryaer huiq-eu jeq-aq, Yeqsur Kali nae mr-euq jeq-anr hageuf-awr, yawdaef khoerlof-aer daefcaw-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali lafkhoer ngamaf-anr bifnaeq laf-euq daefzir yawshuif gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf nawq-eu lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yawoer dawqtawvluf byovjir-euq mirnae laqkhaq caer duidui mir-a. Ngamaf daefzir yawshuif-anr hageuf-awr, nawq nae bifnaeq laf-euq mqmaq maqbyav zarzir byan-awr kuf-eu lafkhoer daefluf ma. Ngamaf-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, ngamaf tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq, ghaq tiqbyan tiqlof za-euq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu, Yeqsur aqcawq-euq aqlaf-euq lafkhoer bi anaeq-euq khoer-aq, aqdui nae mrbanq lavlaeq-euq jeq-anr nae bibuq ir-awr, aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq, Yeqsur aqdui gharduq shirdan-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr nae, iqnan aqduimaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir za-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae yawqnan navluf nuiduq baw-eu lafkhoer heujeq-anr bae noeqkeuv-awr nae daef-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.